Ngesuku lwesi-2 kwinyanga kaFebruwari 2010, urhulumente waseMelika uqikelele ityala lelizwe, national debt, ku-1.2278 kwipower ka-13. Mandicacisele u-1 phinda ngo-10 kwipower ka-6 yimillion, u-1 phinda ngo-10 kwipower ka-9 yibillion, u-1 phinda ngo-10 kwipower ka-12 yitrillion. Sithetha ngesixa esingange-10 trillion apha, le nto yi-$12 trillion. Baphinde basixelele kwi-US Census Bureaus iqikelela ukuba ipopulation ingange-3.086 phinda ngo-10 kwipower ka-8. Ithi loo nto abemi baseMelika bangaphezu kwe-3 million. Bathi ke ngoku masisebenzise eli qikelelo ukubala isabelo somntu ngamnye kwityala lelizwe, national debt. Funeka sithathe ityala silohlule-hlule ngabantu, loo nto izosinika isabelo somntu ngamnye sisebenzisa ngelo xesha i-scientific notation, futhi siyivelise impendulo ngeenkalo ezimbini kwi-scientific notation nakwi-decimal. Kulungile ke, ithetha ukuthi njengenani eliqhelekileyo funeka silirounde off to four decimal places xa sisenza izibalo. Khumbula, ufuna isabelo somntu ngamnye kwityala lelizwe. I-total debt 1.2278 phinda ngo-10 kwipower ka-13. Yonke loo nto uyihlule ngenani labantu u-3.086 phinda ngo-10 kwipower ka-8. Singayibeka le nto njengeengxaki ezimbini zokwahlula-hlula. Singathi eli cala lingapha 1.2278 umohlule ngo-3.086 izawusinika u-1.2278 umohlule ngo-308, futhi yonke loo nto uyiphindaphinde ngo-10 kwipower ka-13, uyohlulahlule ngo-10 kwipower ka-8. Ngubani u-10 kwipower ka-13 umohlule nge-10 kwipower ka-8? Mandiyenze apha le nto. U-10 kwipower ka-13 umohlule nge-10 kwipower ka-8 iyafana le nto no-10, iyafana no-10 kwipower ka-13 uphindaphinda ngo-10 kwipower ka-minus 8. Xa utshintsha le nto izawufika apha ibe negative. Ithetha ukuthi iyafana, ingathi uzawuba no ukuba une-base ezifana, impendulo apha izawuba ngu-10 minus 8, isinike loo nto u-10 kwipower ka-5. Enye indlela yoyicinga, xa unamanani afanayo, iibheyisi ezifanayo kwinani eliphezulu nakwinani elisezantsi, uyathabatha i-exponents. Izawuba ngu-13 thabatha 8 ibe ngu-5. Masifumane yonke le nto uzasinika u-10 kwipower ka-5. Masibale, masikhuphe icalculator, sibale eli cala lingapha. Si-round off to four decimal places, izasinika loo nto u-1 1.2278 hlula-hlula ngo-30,86, yeah, 086 isinike u-0,79. Yonke loo nto siphelele phaa 79, 0,379. Masibeke ecaleni le calculator, siphazamisa kancinci. Le eli cala lingabe yasinika u comma 0,7997 9 phinda phinda ngo-10 kwipower ka. Power ka-5. Yonke loo nto ikwi-dollars ngesabelo samntu ngamnye. Ungangxami, ukhawuleze uthi le nto kwi-scientific notation kuba ndinenani phinda ngepower ka-10, kodwa qaphela eli nani alilingani okanye alikho ngaphezulu ko-1. Khumbula, ukuze libe kwi-scientific notation funeka lilingane okanye libe ngaphezulu ko-1 kodwa libe ngaphantsi ko-10. Singathini apha? Singaphindaphinda eli nani futhi sihlulahlule ukuba asifuni litshintshe. Enye indlela yokuthi sicinge ngayo, yonke le nto ingabhalwa njengo-0,79 phindaphinda ngo-10 kwipower ka-1 phindaphinda ngo-10 kwipower ka-4. Ndehlule u-10 kwipower ka-5, ndamenza u-10 no-10 kwipower ka-4. Ndiyenza yonke loo nto ukuba ndifuna uphindaphinda eli nani ukuze ndifumane u-3 endaweni ka-0. Masiyenze le nto. Uba ndiphindaphinda le nto, ndikhuphe u-10 ecaleni ku-10 kwipower ka-5, ndihlulahlule futhi ndiphinda ngalo 10, le nto ilapha izawuba ngu-3.979 ndiyiphindaphinde ngo-10 kwipower ka-4. Ngoku ndiyiphindaphinde nge-10 kwipower ka-4. Ngoku esi sisabelo somntu ngamnye kwityala lezwe lonke libhalwe nge-scientific notation. Esi sabelo, le ngxaki funeka nange-decimal notation. Decimal notation yindlela leyo yokuyibhala ngaphandle kwe-standard numerical decimal system. Ngubani u-3.979 mphindaphinde ngo-10 kwipower ka-4? Ngu-3.9 phinde fourth. Mandenze ngolu hlobo, mandenze ukuba ndiphindaphinda u-10, sizofumana u-3.79, kodwa ukuba ndiphindaphinda ngo-10 kwipower ka-square, sizofumana u-3979. Ukuba ndiphindaphinda ngo-10 kwipower ka-3, sizofumana u-3979, kodwa ukuba ndiphindaphinda ngo-10 kwipower ka-4, sizofumana u-0. Apha sizoyishenxisa ichaphaza amatyeli amane ngasekunene kunene, sizofumana u-3979. Ukuba ucinga ngesabelo somntu ngamnye kwityala lezwe lonke, umntu ngamnye uzowutyala i-$3979, uquka nabantwana, 3979 ne-$90 nabantwana eMelika. Enkosi.